Efesa kohhran ho chu tute nge kan tih chuan, Khristian ringtu Jentail te aṭanga lo kal mi piangthar hlimte, Judah aṭanga lo kal mi piangthar hlimte, Palestine lam aṭanga lo kal mi piangthar hlimte awmkhawmna a ni tlat mai a ni. Vawiin ka rilru awm chu Falam Christian Church vawiin helai nangni ang hi a ni ve tho. Hei, tiang zawngin sawi ta la, tunah pawh hian Zangiat in awm ka ring. Tin, Falam taktak in awm ka ring. Ngawn pawh in awm ka ring. Ka hre vek khang ho kha. In ṭawng pawh in ang lo a ni tih ka hre vek. Ling maw ti pawl khal in awm ang tih ka ring. Ka hre vek a ni. Chung ho chu in awm khawm a, vawiin ah hian Falam in min awp khawm a, a va ṭha tehlul em. Falam ṭawng kan ṭawng a, a va ṭha tehlul em, ti rawh u. Vawiin ah hian keini Mizo zingah pawh Mara awm alawm, Lai awm alawm, Hmar awm alawm, Tuikuk awm alawm. Mahse, Mizo ṭawngin min uap a ni. Mizo ṭawngin hmun khatah min siam a ni. Vawiin ah pawh Falam pawh Falam ṭawng ṭha em em, mawi em em mai maw? Doctor Hre Keu a ten Bible min siamsak hi a va ṭha em. Vawiin ah hian Falam kan tih chuan mifing tina a nih chu. Falam nula kan tih chuan a thlah mawi mawi tina a nih chu. In hria em chung chu? Muanga in hre leh miah lo ang, kei chuan ka hria asin. Chutiang vek si. Falam kan tih khat leh fing tih si. Falam kan tih nungak kan tih leh mawi zet tih si. Nan thei dah maw cucu? Ka thei dah si. Cuvek cu si. Cuvangin vawiin ah hian Falam in nih hi in vannei lutuk. Bible in nei hi in vannei lutuk. In ṭawng hi Pathian in min pek a ni. Chin Hill zawng zawngah thusei thiam khal le Falam si. Cuvek cu si, a fing kan ti le Falam si. Cuvang nan vannei zet si aw. Nan lawm ding si aw. Tu hi, cucu ni Pathian malsawmna in va dong nasa em. Cuvangin hnam hranghrang, ṭong hranghrang mah ni seh, hmun khatah min awmkhawm tirtu cu Falam a ni tlat mai ni. Pathian min pek a ni. Cuvang vawiin ah hian Efesa kohhran ang deuh in nih ti kha kan sei tumna nih cu aw. Ngaih lo lamah ngai lo ula. Cuvangin eng nge ni kha? Malaysia helai hmunah hian in rawn inkhawm ve tawp mai nih cu male. A van ṭha tak tehlul em ka ti ni. Cuvangin kan pastor te pahnih hi a lawmawm hle mai. Helai kan unaute, kan Laimi, Falam te hmun khatah min hui khawm a, Pathian fak le chawimawina tanah hun min siamsak hi min hruaitu kan Pathian bakah kan pastor le kohhran hruaitute cungah lawmthu thinlung takin ka sei ni. Kutben kha in phal deuh ding ka hria, Muang a dik em? Cuvangin kutben sak teh ang u, kan hruaitute tanah. Lungawi zet ding si maw? Cuvangin a lawmawm a ni. Cutiang deuh tho chuan vawiin ah hian Efesa kohhran ho pawh in ni deuh ning ka hria a ni, ti kha ka sei duh a ni.